Ɛ malɛ mi di̱i̱t, malɛ, malɛ yɛn guic kä diaal, ci la tɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱dun kɛl kä nɛy. Ɛn la nɛy tɛ lɔny mi di̱i̱t, ciɔ nɛy nɛy diaal ɛn ci rɔ mat kä buɔ̱n ɛmɛ. Kiɛ kɛ̈r rɔ ni mat kɛ ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi kɛ̈r rɔ ni mat kä buɔ̱n ɛmɛ, gɔ̱nɛ ɣöö di rɔ mat kä buɔ̱n ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛ guurdu kɛ jɛn channel ɛmɛ, kɛn ɣöö di jɛ subscribe. Kɛ ɣöö dee ji̱n ram kɛl ɛ bun nɛmɛ. Gua̱a̱th lɛrä mi lat kɛ lɛrä thi̱n kɛ thoŋ nath. Kɛnɛ thok kawɛɛnɛ kiɛ thok liŋ li̱n. An dee nɛy yɛ ciöl yɛn ɛ diaal ɛn te thi̱n wä namɛ, nɛy dee wä kɛ bän kiɛ nɛy dee pay bän. Kɛ ɣöö dee yɛn te kɛɛl kɛ nɛy. Nɔŋ nɛy ta̱a̱dun kɛɛl ɛ wän bäkɛ nɛy kɛ ɣöö liŋ yɛ lɛrä tin nɔŋ nɛy kɛ yɛ kɛ thoŋ nuɔrä kɛnɛ thok kawɛɛnɛ ni ciaŋ. Te lɔcda lo̱ŋ kɛ ɣöö la nɛy a nɛn ɣöö gui̱i̱ yɛn kiɛ liŋ yɛn lɛrä tin nɔŋ nɛy kɛ yɛ. Ɛn ta̱mɛ ci nɛy ben kä yɛ kɛ lɛr mi di̱t, tin ci tuɔɔk kɛ cäŋ ɛ pan cäŋ 26 kä pay 5. Ruɔ̱n 2025. Tin ci tuɔɔk rɛydɛ ci nɛy riw ŋuan ti ŋuan ci nɛy kä lat jiɛ te ci tuɔɔk pan. Kɛn ta̱mɛ bi nɛy kä yɛ kɛ lɛr mi ci di̱t ɛn ɣöö ci kuäär ni Taban Deng Gai cɛ ben kä muktab kuäär in di̱t ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ kɔr kä mëë ci kuäär tekɛ juey ŋäc kɔn ɛn ɣöö Taban ca wä kä Unity State kä Bentiu. Ca jakä kuäär, ci kuäär ɛ jakä gua̱a̱th ɛn ɣöö ben bɛ ruac. Thok kuäär bɛ naŋ kä Bentiu kɛ lip luaak Kuɔth Catholic i̱ ca lat kä Bentiu. Luaak Kuɔth ci run ti kuäär cɛ kɛ cop. Ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit ŋäc kɔn ɛn ɣöö cɛ Taban tëë cɛ jak kɛ cɛ delegate ni kɛ ɣöö bɛ wä kɛ ɣöö bɛ nöpdɛ bɛ naŋ kä bɛ jɛ wä kuɛn ɛ jɛn. Kɛ kɔr kä mëë ŋäc kɔn ɛn ɣöö kuäär ci puɔ̱nydɛ puɔl. Cɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ Taban Deng Gai cɛ jɛ assign kɛ cɛ delegate ɛn ɣöö bɛ wä mi bɛ nöp kuäär kiɛ riɛt kuäär. Bɛ wä kuɛn ɛ jɛn wa ŋa̱rkɛ. Run ti kuɔr kɛl duŋ Catholic kɛ ca lat kɛ Unity State kɛ Bentiu. Ci Taban ti jiɛn kɛ piny kɛ thar biɛlɛ nɛy kɔn a ta̱a̱ jäl kɛ jɛ. Jälɛ kɛ deny ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ piny kɛ jäl kɛ thar biɛl, jäl kɛ jɛ kɛ thar biɛl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɛt kɛ wi̱i̱ ti ŋuan ɛn kamɔ a kɛn a ni cɛ kui̱ Unity State kɛ Bentiu. Kɛ wä Taban cɛ wi̱i̱ ti ŋuan kamɔ cɛ kɛ cop kiɛ cɛ rɛt kɛ kɛ, kä cɛ ji̱kiɛn la ka lɛr ɛ malɛ kä nɛ lɛr ɛ kɛ wä. Lɛr kuäär yɛ, lɛr kuäär ni Salva Kiir yɛ mal mi di̱i̱t. Mëë mɛn mi cäŋ i̱ cɛ cop kɛ jɛ kɛ Bentiu kɛ Unity State. Kɛ cäŋ i̱ ŋa̱r kɛ jɛ ci Taban cɛ ruac. Ëë ci kuäär ɛ kam ɛ wä bɛ wä lat kɛ kui̱ kuäär. Rɛy ŋa̱r run ti kuɔr kɛl duŋ Catholic kɛ yɛ luaak Kuɔth Catholic piny kɛ Unity State kɛ Bentiu. Ci Taban nöpɛ ca kam ɛ kuäär cɛ yɛ wä lat kɛ gua̱a̱thdä cɛ ruac kuäär cɛ wä kuɛn. Kɛ kɔr kä mi li̱pä kä Bentiu. Ci lɛr ben kä Jubɛ ɛn ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit ci puɔ̱nydɛ tekɛ juey mi rukdu ci ta̱rkä. Kɛ kɔr jɔth ɛmɔ ci Taban ca cɔl kɛ pɛth dɔ̱ŋ dee ŋɔl ben kɛ ta̱a̱ ca cɔl ɛ ca jɛ kɛ rɛy nhial kiɛ helicopter. Kɛ ɣöö ba jɛ wä nööŋ kä Jubɛ kɛ pɛth. Ci kuäär ni Salva Kiir kiɛ la̱t kumɛ ti di̱t ca Taban jɛ kɛ rɛy nhial kɛ ɣöö go̱r jɛ kuäär kɛ Jubɛ. Rɛk in di̱t ni jɛn kä South Sudan. Ca Taban ca wä lo̱r kɛ rɛy nhial in cɔal helicopter kɛ pɛth. Cɛ ben kä Jubɛ kɛ kɔr kɛ mi ci kuäär cɛ puɔ̱nydɛ tekɛ juey. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi kɛɛliw ci Taban thil gua̱a̱th mi dee ben kut kuäär kɛ yɛ kɛ ɣöö ci kuäär ram mi bec puɔ̱nydɛ. Cɛ i̱ go̱r ɛnɔ dee ner malä min ca ŋun ni nɛy tin te cɔw jɛ kä Bentiu dee jɛ bi kuɛn kuäär ɛ ŋot kuäär puɔ̱nydɛ. Tëëkɛ juey kiɛ ŋot puɔ̱ny kuäär cɛ puɔl. Cɛ liɛp nyuurkä mɛni mi ca ŋa̱r kuäär tëë pay kuany nyin party duŋ SPLM-IG party mɛn ruac kuäär ni Salva Kiir ɛ la kuäär in di̱i̱t. Mɛni mi cäŋ i̱ ŋa̱r kɛ jɛ thilɛ mi cɛ lat ci dap cɛ ben gua̱a̱th ŋa̱rkɛ cɛ jɔɔc gua̱a̱th ŋa̱rkɛ ni ɛn kuäär ni Taban Deng Gai. Ni ɣöö cɛ ŋa̱r ɔmɔ cɛ jɔɔc thi̱n. Kɛ kɔr ni̱n ti tɔt kɛ kɔr kä mi ɣöö kuäär kɛ mi jɛ kɛ pual puɔ̱nydɛ. A bä kä cäŋ yɛ puan. Ci Taban mɛ, ci Taban a ŋäc ɛn ɣöö ci kuäär ci puɔ̱nydɛ kä pual kä cɛ ruac cɛ luäŋ. Ci Taban a rial ɛ kɛn ɣöö bä kup wän kut kuäär kɛ ɣöö bɛ nöp ëë ca ka̱m ɛ ji̱ Unity State kä Bentiu. Bɛ jɛ luɔc kuäär wän ɣöö ca lan malä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ëë tin kɔn ɛ cieŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Unity State rɛɛk Bentiu. Cɛ ben kä kuäär kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kä nɔŋ ɛ jɛ nöp ëë ca lar ɛ ji̱ Bentiu kɛ Unity State. Cikɛ rom kɛn kuäär, cikɛ jek, cikɛ ruac. Cɛ kua̱r la tin diaal ca latdä ɛ nɛy tin kɔn cieŋ rɛy raak kä Unity State. Cikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th mi tɔt kɛnɛ kuäär amäni mi ca wä gua̱a̱th la raan ruac thi̱n ba ji̱ thiec ɛ ji̱ media kiɛ bi ruac kä media ɣöö min ci wä lat jɛn ɛ kuäär bi lat kä media bi gua̱a̱th tɔt bi nyɛl thi̱n. Ba ka̱n ba kulɛ report. Ci Taban jɛ wä cuaŋ gua̱a̱th mɔ kä lat ruac jɛn ci kɛn lat kɛn kuäär kɛn ɛ nup in ca ŋun di̱i̱t Unity State. Min cɛ kulɛ nɔŋ kuäär. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱kdiɛn kɛnɛ kuäär. Kä cɛ kuäär nɔŋ nöpɛ ca ka̱m ɛ ji̱ Unity State. Nɔmɔ nyuuth tɛth lɔaac General Taban Deng Gai kiɛ Vice President Taban Deng Gai. Kɛ romdɛ kɛnɛ kuäär kɛ kämdɛ kɛ jɛ nöpɛ ca ka̱m ɛ ji̱ Unity State kɛ Bentiu. Tɔ nɔmɔ jɛn lɛr ɛn go̱o̱r ɛn dee ni ka̱m yɛ ɣöö dee yɛn tekɛ liɛŋ thi̱n. Tëëkɛ ti ŋuan ci kɛn kɛ lat duni ɣöö ta̱a̱ ca latdɛ ɣöö cikɛ rom kɛn kuäär kä bä ni ɛn kut kua̱r kɛ ɣöö bɛ kuäär nɔŋ nöp. Ëë ca ka̱m ɛ ji̱ Unity State kä Bentiu bɛ bi nɔŋ kuäär ɣöö ca i̱ la mal mi di̱i̱t ɛ ji̱ Bentiu. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk ɣöö ci Taban cɛ wä kut kua̱r kɛ ɣöö nɔŋ jɛ nöp ëë ca ka̱m jɛ. Ɛn ji̱ lɛr a go̱o̱r ni ɛ dee ni ɛ lar yɛ bia tekɛ mal tëëkɛ ti ŋuan dee tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ yɛ kɛɛl kɛ nɛy guɔ̱rɛ channel ɛmɛ. Kuay subscribe kɛ ɣöö bia lɛr ti ŋuan bia kɛ jɛ guamɛ kɛ kui̱ South Sudan kɛnɛ kui̱ Nuäärɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, bia tɛth mal.